Rahorte o hor nangai khamai Thapla Chakha Phalnok Khungnwi Koktishala horo Dharmanagor Bwkhastini bisingo khomjaknai Opta khali hatio kirimashingja hor nangmani bai khamai Thapla chawi thangka Phalnok Khungnwi Thapla chamani bai mongsapano maraklia Phalnok ni bugra 4-5 lakh rang morokni manai khani bebakno khamai Thapla Chakha hanai sawi mankha Opta khali panchayat ni 2 nong ward Amchia tongnai Nirmon Sorkarni Bosajala Prosenjit Sorkar Taya Repairing ni Phalnok Tei Uttor Podobir 3 nong ward Amchia tongnai Mintu Dasni Bosajala Raju Dasni Bike ni Garrage o Phalnok Khungnwi khamai Thapla chawi thangka Tarde por